Медведево районысо Кӱшнур ялыште Марий автономийым ыштымаште тыршыше Сергей Черняковлан тудын шочмо пӧртыштыжӧ мемориал оҥам почыныт. Ты пашам виктарен шогышо-влак дене мемнан корреспондентна вашлийын. Медведево район, Кӱшнур ял. Лачак тыште Марий автономийым ыштымаште тыршыше чолга мер да политика пашаеҥ, тале организатор, большевик, туныктышо, шанче еҥ да интеллигент Сергей Черняков шочын кушкын. Ти пӧртсӧ шочын, ти пӧртсӧ тылен, пеш шуко поро пашам ыштен. Тыгай мемнан перве ти вержымат эре маскалык маныт ыле. Вот ти мынем маска, мынем лукыцын, тудо лектын шкече первый тыгай тунемше айдеме лийын. Вот, ыштен туныктышаланат, вот, пеш шуко революционный пашам ыштен. Вара Марий автономныйлан тудо вет организатор. 2 ноябрьыште пленум ыле, что Москваште, что ышташлык лиеш марийский автономийым. А 4 ноябрь уже тиде коштын Ленин деке. Миен мемнан, значит, марийский, миен калмык и башкир. И вот тиде уже кугу постом занимаем, наркома, целая от шарне, вот руководитель. И почему шке калыкше палшаш огыл шке эргыжым? Лачак тиде шонымаш дене чолга мер пашаеҥ Иван Москвин Сергей Черняковлан мемориал оҥам тудын шочмо пӧртыштыжӧ почаш шонен пыштен. Вет тымарте куд ий утла тудо Шойбулак тоштерыште лийын. Ончыл шонен омыл ала-молан, вара шонен коштам, а молан, манам, Сергей Алексеевичын оҥаже Шойбулак музейыште киса. Музейыште тиде экспонат, калык пурат да. Вот вара письмам возышым, калык дене кутырышым да подписьым погышым. Медведевшке администраций письмам кана колтышна, шкак наминам. Вот вара мам вот этом поинт, что тидем решает местный совет мемнан. Вот еще решением луктун, что он млана разрешает тышка конташ. Вот вара ти мам и тышке контуму тышка саками. Шарныктыш оҥам шочмо суртышто почмо пашам Марий мер каҥашын полшымыж дене виктареныт. Кугу сомылым Медведево район деч сайлалтше мер пашаеҥ Сергей Карпов ыштен. Шошо гыч тӱҥалын теве теле марте тиде паша шуйныш. Шкеат умыледа, тений илыш изиш гына пандемий жап тыгай лийын, тӱрлӧ вере кошташ логалын, вигак сакалме шотышто гына вигак ышташ лиеш ыле, но каласыман тыште паша эше закон дене чыла шуктыман, тиде пашам ыштыман ыле. Каласыман, тиде шарнымаш оҥам шукертак ыштен улыт, но тудо, таче кузе манаш, шке исторический справедливость манаш, моле тыгерак лийын, шке вержым муын. Мы открываем памятную доску в том доме, где родился Сергей Алексеевич. Эта доска была, уже запланирована, сделана в 2014 году. Волею судьбы она была размещена в Шойбулакском музее ради того, чтобы все-таки жители близлежащих деревень, особенно маленькие жители, это школьники, ходили в этот музей, проводили уроки истории культуры марийского народа, чтобы видели, что именно наш предок, наш потомок, наш односельчанин родился на нашей земле, был большим человеком, общественным деятелем, всегда защищал народ Мари, прославлял его. И 4 ноября 1920 года именно при его непосредственном участии был подписан декрет о марийской автономии. Просветитель. Он нам показал свет, привел нас, ездил к самому Ленину, заключил декрет и, в общем, сделал то, с чего сейчас мы пожинаем плоды. Сергей Черняковын Марий кундемым тӱзатымаште надыржым верысе калык пала да акла. Тыге мемориал оҥам почмашыш верысе администраций гыч уна-влак, пошкудо да шанчыеҥын родо-тукымжо погыненыт. Нуно Сергей Алексеевичым уста еҥ семын шарнат. Авамын ульымыжым шарнем, да. Вот, пешак тыгай образованный или тыште ти пӧртым цела поево тидын проектын ыштен, тыште пешак чердак или чердакшым мо 60-е годышто болтен. Бабушкана болтен, мо Черняков Василий, можен Алексеевичын батыже Ксения, бабушка Ксения наша, болтен. Тыште пеш мотор моле чердак. Вот. Кугешнеда тиде родо тукым дене? Ой, да, конечно, пешак кугешнена. Гордость наша. Сергей Алексеевич Черняков, мыйын родной кочамын родной изаже лиеш. Вот. Мый шкеже, конечно, тудын нерген палем только со слов. А вам Оля гыцын Олем гыцынжа. Вот. Нине возатын леве. Самый кугужо Николай ле. Тудо Казаньыште лен, Казаньыште колен. Вара Сергей Алексеевич, вара Яков Алексеевич кочам лиеш. Вара или Иван Алексеевич, или Василий Алексеевич. Вот. Иван ден Василий же мо войняште коленот. А Сергей Алексеевич же тыште Роптайын школышто, значит, ошемташте, вара Нужал школышто. Вара кунам тӱҥалын война, Первой мировой, каен войнашке, дослужил до поручика царской армии. Армийышкат, каласыман, Сергей Черняков лачак тиде пӧрт гыч каен. 1933 ийыште репрессийыш логалын. Но чаманыман, тиде ончыл еҥын колымо верже, кечыже, амалже да тойымо вержат тачат пале огыл. Тунам министр НКВД мемнан Ежов ле. Ну, тунам тугай время ле, 37 год, везде репрессии. И тудым, мо, как врага народа, арестовать. А точно вара, и, наверное, нигде кусок пале, куш вара, кушакен жомынжо. Или расстреляли, или мо кепала. Сергей Черняков Октябрь революцийыште шкем чаманыде участвоватлен. Марий автономийым ыштымашке кугу надырым пыштен. Тыгак палемден кодыман тудын тыршымыж дене. Озаҥ ола гыч лесотехнический институтым Йошкар-Олашке кусареныт. Шочмо суртышто почмо мемориал оҥа марий калыкын пӱрымашыж верч тыршыше айдемым шарныкта да биографийжым келгынрак шымлаш тарата. Вет таче Сергей Черняковын биографийжат тӱрлӧ семын возалтын. Теве мемориал оҥаштат шочмо кече 7 октябрь возалтын. А метрике книга дене келшышын Сергей Черняков 9 сентябрьыште шочын. Тугеже тиде шарныктыш оҥам почмо дене паша огеш мучашлалт. Ончыкыжым ты датым тӧрлаташ шонат, а умбакыже рӱдолаште Сергей Черняковлан бюстымат ышташ шонымаш уло. Но тиде организаторын кумылжо да йӧнжӧ дечын шога.